Ada aplikasinya juga. Apa? Perekam layar itu ada aplikasinya. Tapi nggak bisa nyimpan gitu. Pak, takutlah. Ibu tadi lihat diri kamu di situ. Masa Bibi nggak dengar? Sepertinya Bibi dalam bahaya. Kamu temenin Ibu ya, Ibu ya. Ibu. Mati bu. Mati. Harusnya di sini Tabrak. terus gimana sekarang? Kewak aja lah ini. Cek pula ini. Sedih jeda nih. Nih. Dia mau makan jomnya. Ibu tuh belum benar-benar sehat. Gila sih. Iya nih. Ibu nggak mau kehilangan ibu. Bu, kita pulang ayo. Ibu. Bu, ada apa Bi? Pak Frisli kan tahu Pak Frisli. Pak Frisli kesana ini mobilnya. Ini mobil box. Pak Frisli, Bibi tunggu di sini ya. Pak, cepetan Pak, anterin saya kejar mobil box itu. Ayo Pak, cepet Pak. Pak, susu obat itu Pak.